Żuchwa, mandibula, składa się z trzonu i dwóch gałęzi. Gałąź żuchwy posiada dwie powierzchnie, boczną i przyśrodkową, oraz brzegi, przedni, dolny, tylny i górny. Brzeg tylny gałęzi przechodzi w brzeg dolny za pośrednictwem kąta żuchwy. Na powierzchni bocznej gałęzi w pobliżu kąta znajduje się guzowatość żwaczowa. Na powierzchni przyśrodkowej gałęzi, mniej więcej pośrodkowo, leży otwór żuchwowy, który stanowi wejście do kanału żuchwy. Kanał ten zawiera tętnicę i żyłę zębodołową dolną oraz nerw zębodołowy dolny. Na czonie żuchwy wyróżniamy dwie powierzchnie, zewnętrzną i wewnętrzną, oraz dwa brzegi, górny i dolny. Na powierzchni zewnętrznej pośrodkowo znajduje się guzowatość bródkowa. Poniżej drugiego zęba przedtrzonowego znajduje się otwór bródkowy dla przejścia nerwu i naczyń bródkowych. Pośrodkowo na powierzchni wewnętrznej znajduje się kolec bródkowy, złożony czasem z dwóch par kolców lub guzków. Bocznie i poniżej guzków dolnych znajdują się doły dwubrzuźcowe. Powyżej tych dołów ciągnie się ku górze i ku tyłowi kresa żuchwowo-gnykowa. Powyżej kresy na wysokości zębów przedtrzonowych znajduje się wyniosłość zwana wałem żuchwowym. Powyżej przedniej części kresy żuchwowo-gnykowej znajduje się dołek podjęzykowy. Natomiast poniżej tylnej części leży dołek podżuchwowy. Na brzegu górnym trzonu znajduje się część zębodołowa żuchwy, zawierająca ujścia 16 zębodołów oddzielonych przegrodami międzyzębodołowymi. W zębodołach zębów dwukorzeniowych znajdują się dodatkowo przegrody międzykorzeniowe. Brzeg dolny stanowi podstawę żuchwy.